Magi na wenni Juma, Pak, Bu? Makkeda Nabitta, setiap malam Jumat, ruhnya orang muslim yang meninggal itu dikembalikan ke kuburnya setiap malam Jumat. Makanya ya ko meki siruntu, istilahnya siruntu, de nakkeda to sipabbicara. Makkeda iya ko meloki laui massiara, nengkai ruhna ko tu kiburue, datang pada malam Jumat. Lao Jumaki. Cuma maderri di denru leppar apa, namupu imam mi tau to. Tapi ya ko meki rasa katongang yasengnge siara makam itu di malam Jumat. Saya beberapa kali lakukan itu. Tapi di makam para wali. Di Sidrap itu engka kiburu'na gurutta Sayyid Karama. Itu disebut dengan Sayyid Karama, salah satu habaib dari Yaman. Itu naparoko kaluku nalai buana. Jadi, okko mi ase bolae nagorai kaluku makkeda, "Roko ko, ketu makkunrai meppake buamu na dega tau menreki o." Roko iyaro kaluku no, dan itu puluhan orang yang menyaksikan. Nalai buana tauwe, nappa nasuro pe marewa tettong. Itu diolli Sayyid Karama, bettuanganna ara makarama nasaba nulle paroko kalukue. Itu salah satu waliullah yang ada di Sidrap. Itu sebenarnya banyak. Itu ampai sitongenna pabbotting parue, ko purai botting tauwe, suro lao massiara kuburu. Tania kiburu sembarang nasiarai. Itu kuburannya para wali. Aga napigau, laowi bacangi Fatihah tau matewe, nappa millau doang, "E Puang, talengnga barakka, talettui barakka anak-anak dan keturunanku kelak, sebagaimana berkah yang Kau berikan kepada ulama ini." Iyana riaseng bertawassul. Iyamitu nasala ko makkedaki, "Oh Puang anu, passalama'ka." Ah, itu salah. Tawassut asenna iyatu. Tabedakang ya. Yo pui di loki buronda upa, kai mi appomu he. Pura pabbotting aja musokkangi aja mulasai ya. Tau kunru to iya tu. Itulah yang tawassut, itu yang tidak boleh. Itu yang musyrik. Iya ko tawassul, loki bacangi Fatihah, purai kiringa Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, illau doangangi, nappaki millau doang ko Puang Allah Ta'ala. Ndak usah pakai orang meninggal, langsung kepada Allah. Eh, Puang, talengnga kasi barakka. Talettui barakka anak-anak dan keturunanku pada barakka engkai talengngi tau panritae. Berkah kewalian. Engka dengka kada lelena, engka asosso tabaca, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim." Itu dalelena. Lalenna tau mualengngi nikmat. Na iya tau panritae, Pak, yaleng nikmat karama, yaleng nikmat kawalian. Iyanaro yillau, pakkui anakku matu, Puang he. Itu yang diminta. Jaji aja talo bawa siaraiwi ko tau panrita, keburu iman na makanja ladda, kada iya na biasa imang ikhlas ladda. Tillauni barakka ko Puang Allah Ta'ala, talengnga kasi ana tu anakku, tapakkui sipa'na, pappadai sipa'na iya tauwe. Makkuami tu, itu yang namanya tawassul. Laoki Juppandang, leppangi okko kiburu'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso. Bacakan Fatihah, itu gurutta tu wali. Itu karamahnya itu luar biasa. Liwe' tu eganna karamahna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Engka bungo ko siwa, Pak, nammiccui, berubah waena bari macella wae mapejje, berubah manci macinnong. Lettu iya essoewe teddeng pejjena. Namiccui bammi. Laowi maccarama gurutta ko Manado, naleppo jukawa kappala'e nasebbo, tama wae sarubennami naludu, naddemperengngi lokoro, leppa wae de natama. Lettu inalai sarubenna de namarica. Wettunna ilemma gurutta tu, Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah, itu yang pasuru. Utanai gurutta, makkeda, "Maga gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pasuru?" Nasa iyatu gurutta, wettunnami wampeang engka, wettunna upalenna de memettoni gagai. Tedde tu ise'na pawalungnge. Itu wali itu. Wali itu tidak mati di sisi Allah. Makanya ko engka ana'ta massikola ko Mangkoso, titip. Tataro ko sikolae, nappaki lo ko gurutta bacangi Fatihah, nappa tillau doangeng, "Eh, Puang, karo kasi anakku taro mappesantreng. Talengngi barakka pada iya gurunna." Makku bami tu, Pak. Aga bedana itu ko tollo menre ko bolana, teko engka tau menre bola baru, na to menre bolana na makanja irita to millau doang. Eh, Puang, ale to ka kasi dalle pada kanjana iya matu. Pada-pada mui. Melli oto baru te nangka lao mabbaca doang okoro tello tudang makkeda, "We, mudah-mudahan kasi engka totoku matu makko kanjana." Pada-pada mui iya tu. Itu namanya bertawassul. Cuma kadang engka tau makkeda musyrik karena la kurang paham. Iya. Saya kemarin beli satu kitab, itu kurang lebih 4 juta. Kitab hadis, ensiklopedia hadis Nabi. Itu kurang lebih 600 ribu hadis Nabi di dalam. Pak mega tau tuli makkeda de'gaga dalelena, de'gaga dalelena, saya sekalian beli satu kitab itu yang delapan jilid. Ku makkeda, ku makkeda mopi de'gaga dalil. Di situ saya pernah hatamkan itu kitab dua kali bolak-balik. Cuma nelli, nainremmi tauwe, Pak, engka meto, Pak, pasenna gurutta. Tau bodo iya tu mappinrengeng ibo'na. Tapi maladde pa bodo iya tu ko minreng ibo'na parewa'i.